Hola, hola, les saluda señor Lorena Gatica. En esta ocasión les voy a enseñar acerca de unos animalitos que ustedes pueden tener en su casa, ya sea como mascota o en su granja. Y vamos a conocer algunos. Vamos a ver quién lo identifica. Es un perrito. ¿Y quién ha imitado el sonido de un perrito? ¿Sí? Algunas veces lo imitamos, ¿no? Ya sea por diversión o porque nos gusta el sonido, ¿verdad? Y el sonido del perrito hace, ¿no es? Wow, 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 wow. Vamos a ver. ¿Cuántas veces podemos hacer este sonido? Muchas veces, las veces que queramos. También tenemos este gatito que también lo podemos tener como mascotas en nuestra casita, ¿verdad? Y el sonido del gatito es miau, miau. También tenemos algunos de ustedes quizás tengan en su granja o en su patio, en el patio de su casa. Miren, aquí tenemos un gallo. ¿Y cuál es el sonido del gallo? El gallo hace kikiriki, kikiriki, y deja de cantar hasta que levanta a todos los amiguitos que tiene a su alrededor. También tenemos un patito. ¿Quién tiene un pato en casa? ¿Bien? Ustedes me imagino que han de tener bastantes. Entonces el sonido del pato es cuac, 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 cuac. Y también tenemos el de una oveja. ¿Sí? ¿Y la oveja tendrá sonido? ¿Será que hace algún sonido? Sí. Y el sonido de la ovejita es me, me. Bueno, ahora en lo que ustedes practican un sonido, ¿qué animalito les gustó más para imitar el sonido? ¿Sí? Les voy a contar un cuento que sucedió en un lugar muy bonito, muy así en el campo. Y vamos a empezar. Yo voy a ir mencionando los nombres de los animalitos y ustedes en su casita van a hacer el sonido que emiten estos animalitos. Bueno, vamos a empezar. Era una mañana muy temprano que nadie se quería levantar, pero apareció y se levantó muy temprano este gallito y con un sonido muy fuerte empezó a cantar y a levantar